Halo teman-teman, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan saya di channel Hardin Mancing. Kali ini kita akan mancing ikan tuna di rompong. Ya, umpan ikan terbang yang saya sudah jahit, ikan terbang mati, teman-teman. Sudah jahit ini. Nah, langsung saja kita kasih ya, mudah-mudahan ada sambaran. Targetnya itu tuna monster. Bismillahirrahmanirrahim. Kasih turun ya. 50 depa ini teman-teman. Jalannya. Strike. Dari perjuangan ini baru strike. Ya, biarkan banci-banci. Penting strike. Hah?
banyak teman-teman.